Kurbanor ek din dui din age tará goru dui sair fañs zon, fañs zon 10 zon miliyóre uggúa goru loi íba bák goríyore hái féle. Te taráre añára awam manúic hísabe taráre tuáñra ín kurbanir niyot goró né hoilé fúrai no fare. Otóba 60 fa zen loti maincé en goré eçé. Toi aññí entu eçé aiccé de maincóttuno tahakit goijjí, ar héçe añár attiyo sozon asé, taráttuno aññí de asé jinis iyan tahakit gorí faiyí. Toi ítara añára manúic hísabe añárar nosíha no fúne, ekká Kuran ar hádisor dolil loiyóre. Añár báiyor sualor juwab, e masala iyanor mazé hoyekkán. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iyan tuáñrar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar khulasa óiye de, Malaysia wagairar mazé hás goríyore kissú bái ende dui sair fañs zon só zon mili kurbanir thaim aibar agottún goru hás, goru sól zorai, ítara afosor mazé bák gorí hái féle, loi féle. Honikka zodi nosiyot goille, tuáñra enka goró, alal akal kurbanir niyot goró na, sóob faiba, thiañ enka gorí bekar félai dór. En hoile ín no fúne. Tóile añára hoódde ki, yani, córi nukta nozore masala iyan hondilla. Ehón añárar muntú añár bái sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, e masala iyanor mazé hoyekkán masala añárattún zana foribó de. Añárar decor mazé ekkán córo maincé buzíbo óite de, zedin Zilhijja masor san uille yián óite gorur gola suri de foijjonto, 10 tarik. Gorur golat suri de foijjonto hono kura zorai no fare, en hoyekkán mochúr, yián óilde golot mochúr, córiyotor mazé yiánor hono asol nai. Yani onora zorurotor benar uore kura zorai fariba, sól zorai fariba, goru zorai fariba, gorbaboti saile nizeo hái fariba, ítarare hábai fariba, yián loi hono mane nai. Kiyólla ze maincé kurbani goribo niyot goijje, zattú wasayat asé, íte kurbanir din kurbani goron, yián óilde sobse afzal amal. Honikka zodi kurbani no gorer de óile, ebbe kurbanir din de foijjonto one kurbanir niyot no gori, goru zorai, dui sair fañs zon, só zon bák gori loi fariba, yián hono haraj nai. Yián masala añárar decor mazé ekkán golot mochúr de, hóde Zilhijja masor san uille de yián tuli de gorur gola suri de foijjonto kura zorai no fare hóde hotá yián córiyotor mazé nai yián. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Tayyib. Ehón masala edde báiye fusár lodde, kurbanor age sair fañs zon, só zon maincé goru hodún kini ani zobe gori, ítara afosor mazé bák gori loi hái féle. Te báiye hoite sadde, tui giyan kurbanor niyot goró na, sóob faiba, thiañ unka sunka sun bekar, ekka ekka dai gori féle, nuksan gori félor. Yián óilde báiye suala. Tóile ehón feilon kurban hóde cisiba, añí juwab diddiya. Kurban hóde cisiba okto loiyóre mukayyad. One kurbanor din aibar agottún, yawmun naharor agottún kurbani gori no fare. Tui kurbanir niyot kiyá no goró, kurbanor din aibar age, okto aibar agottún niyot gora no za. Yián mochúr no córiyotor mazé. Kintu Idor baade, yani kurbanor Idor baade zobe gora foribo. Idor agottú zobe goille de kurbani sóiyi no óibo. Kiyólla okto gair, yani oktor kharij yián etolla. Oktor baare. Idor nomazor baade óite loiyóre 13 tarikor belgoli foijjonto yián kurbani goronor thaim. Yar baade goille kurbani no óibo, age goille kurbani no óibo. E jinis yián añárattún wade foriskar gori zani raká foribo. To báiye hotá uán buzáibolla sadde, zodiyo ba hoi no zanileyó, onora kurbanir ek din dui din agottún ekkán gori sobor goró na. Idor nomaz fori baade kurbanir din, íba zodi one kurbani goródde óile, one hotukkún sóob faiba molla. Sunga sunga thiañ un dóri tuáñra de asé goru gusto, goru uggwá ani de asé ene bák gori hái félor, íba zodi kurbanir niyot goille tuáñra sóob faiba de no ne. Hotá yián buzáibolla sadde báiye, yani ek din dui din sobor goró na. Kurbanir din aiyó na. Id fori baade tuáñra íba zodi dui sair fañs zone zibá asé goru zoror, íba zodi tuáñra kurbanir niyot goillé, hotukkún sóob faiba de no né? Ei hotágan añár báiye buzáiballa saádde. Naam, hotá yián bilkul sóhi. Kiyólla, ei din inor mazé, hás gorí kurbanir din, Yawmun Nahar, 10 tarík Zilhijja macór, Idor nomazor baade, zedin amal soleha asé, bekkúnottún sobse better, afdal amal niki an-nahar, kurbani gorón. Iyattún aró afdal amal ar nái. Sóhi hádis córif mazé asé. Etolla ek din dui din onora sobor gorí, Idor nomazor baade goru zodi zobe goródde óile, sair zon, fañs zon zodi kurbanir niyot goródde óile, ekkán one sunnot ada goilla, ar dase ekkán wajib ada goilla, kiyólla buli hoile, bas ahle elome wajib buli hoiye kurbani gorón, zattú wasaat asé, bas ki ada sunnot muakkada hoiye. Eto boro ekkán ajoror ham. Añára Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre, añára zedún ummot asé, bekkúne endilla ekkán bála ham gorí aiyér de no né? Nize hó, nizor egana gucíre hábo, fukara mosakin ókkolore do. Kiyal goijjó né ki hoi? Etolla, yani, beca beci fozilotor hotá. Beci, "Fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar." Hádis córif, Kuran córifor mazé. Kuran córifor mazé, "Fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir" asé, ar zagar mazé, "Wa at'imul ba'is wal faqir." Yani, "Fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar." Endilla asé. Qani'a wal mu'tar. Kurbani gorí baade fukara mosakin ókkolore ítarar dil kúci goron, ítarar hábon, yián beci ajoror hotá, beci sóabor hotá. "Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub." Hotukkún sóab falla, hotukkún sóabor ham, hotá. Etolla buli ore, dui din, ek din, dui din agottú killa sum goru hondún zorai ore, hono sóab no faila, ki no faila. Dui din sobor gorí ore, kurbanir din zodi ba zobe goródde óile, ammatur nase zendilla zobe gore, hodún sóabor baki óiba. Etolla buli ore, endilla golot ar no goriba. Hé, acá gorí eddur foijjonto añár ustador sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.